Hello everyone, tuni nikhon jong kichat tijat umtah le muthei lou lhagao kidang camera footage a kona ana kimudoh ho chu ana vekhom u hitin, ana seikhom kit tau hite. Akhat channa a hin YouTuber Brando Alvis le aloipa hin Queen Mary kiti twikong lentah khat sunga swimming pool a hin explore ana bol lhonin. Chule hiche Queen Mary twikong hi 1936 le 1967 laiyin chun North Atlantic Ocean a chun ana lhaiyin. Hiche twikong len hin World War II laiyin chun manchah le thildang tampi thahna in jong ana kimangin ahi. Chule hiche phat laiyin chun hiche twikong len sunga swimming pool a hin numei chapang khat hi ana thi in ahi. Min asei jina a chun kah kah le hin hiche lai swimming pool a chun chapang lhagao khat hi amu ji dan uvin ana sei ji uve. Chule hilai a mu chapang chu 1930 style swimming suit in akivon e tin jong ana sei ji uvin ahi. Hilai muna Brandon Alvis le aloipa in jong explore abolna lhon a chun ogin lamdang tah khat jong hi ana ja lhonin ahi. Come closer. No way, dude. Koi ogin hi ahoiya hung kon ham ti adonchot jong akihepon ahi. Nikhat jong hi Brandon Alvis achangsehna um pet in hin hiche lai swimming pool chu explore agabol in ahile aman jong thil lamdang tah khat hi ana record doh in ahi. Namu thei em, hilai a hin mi khat numei hi dinga kilom khat hi swimming pool changing dress room a hin akimu thei in ahi. Chule hilai a thil lamdang tah kimudoh hi Brandon in jong apet in hin ima hetdoh le mudoh in ana neipon. Aman jong anunga camera footage ho anung check na ana mudoh bou ahi. Amonga nangin hilai a kimu thil lamdang tah hi ipi hi dinga naginmo em? Ole hiche lai swimming pool sunga ana thinu chapangnu lhagao chu ahi jeng dem? Ani channa in TikToker Sam Aldred kitipa hi 1950 lai a kisa in lui khat a hin ana chengin, in lui ti dan chu a in hi lui hilouvin ana kisah kal hi ana lui lheh ahitai. Chule a in upstairs bedroom a hin a in ana nei masanu tehsepinu jong chu ana thi in a in nuilang uva hin ana kivui peipen in ahi. Aman asei dan in chun a in property ho hi alui thei val phat tah hi a in ana nei masa ho lhagao hin anga den jing ahi tadem tin jong aginmo thu ho chu ana sei jin. A in a hin thil git le gol git kidang jat chom chom ho hi ana lhung jin. Aman jong a in a gol git khat ajahna mun chu feet 10 le feet 8 langa asan dan thu le koima akaldohna thei ding lampi aumlou dan thu ho chu ana seiyin video chu ana sem le in ahile. Hilai a chun thil lamdang tah khat hi ana record doh kha in ahi. See just how high up that door actually is if you're on the bottom floor. Yeah, you're looking at 10 plus 8, so you're looking at at least 18 feet from your feet coming down. Why the f-? Hilai amasanga hin kidang tah in muthim ngan khat ache phei hi akimu thei in, chule ogin khat hin ama hi ahin houpi dan in akija in ahi. You're on the bottom floor, bottom floor, bottom floor. Why the f-? Ama jong athil record doh chu ana lungdong lheh jengin ati jong ana ja lheh jengin ahi. Jan khat hi ama in jong thil git le gol git hi aja kit tan ahile ama in jong aphone le atorch light chu akilah doh in video record chu abol in hiche thil git kijahna lama chun ana che in ahile. Kichat umtah thil lamdang tah khat hi ana mu in ahi. Holy. Hilai a hin ipi ahi kihechen lou, kichat umtah mit khat hi akimu in hichu ahung vah in ana nungmang kit tan ahi. Ama jong hiche amu chu akicha valin ati pheleu jingin ahai dan a jong hi hetdoh thei ahi jinge. Chujongle Sam in a lang lhagao hi jan kiu hilouvin sun kisan a jong hin ahuise lheh jeng tan ahi. Aman jong thil gin khat hi aja in akinung hei vang uvin ahile, hilai a hin akimuchen behseh lou thil kang khat hi achih phen, ama jong hin kichepna sakol lim jong hi asukha in ahi. Among a nangin Sam in a lang lhagao ho hi ipi lhagao hinte natim, lhagao phalou hung vahlut ahidem, ole hiche in ana nei masa ho. Lhagao chu Sam in asei ma banga hiche in hi adalhah lou ahidem, ole ipi thil dang ginmo thei ding nanei em? Athum channa hin Japan gam a YouTuber Takuchi Camera kitipa hin gamnoi a um akimang talou in lui tah le in kisei gimnei tah khat hi explore ana bol in. Akhonei ten aseina uvin chun hilai mun a chun golgit ho hi akija jin mi jong akimu ji e tin ana sei ji uve. Takuchi jong amun alhun in chun camera ho chu akifit tuhsah in ama jong insunga chun aum in ahile hitabang thil gin ho hi aja in ahi. ほらほらほら。マジ、マジ来てる。影が来てる、影が。いっぱい影おる。多分一人じゃない。マジ？え、囲まれてるこれ。どうなんの？え、ちょっと待って、静か、静か、静か、静か。静かに、静かに。ちょっと待って。気配消して。完全に気配消す。ほらほらほら、来てる来てる来てる。マジ、マジ。嘘やろ、嘘やろ、嘘やろ、嘘やろ。 Aman jong husan gin ho hi aja in chule avel a polam a hi mi vah le dan in ahe in. Aman jong akom avel lah chu ave le in ahile ima mu thei ding chu anei pon. Chule lhagao sanga mi phalou joh hijo dinga aha ginmo jo jeh in chun aman jong safe asah lou jeh in hilai mun chu ana dalha tan ahi. Takuchi in jong in alhun a, a video footage ho acheck na in chun aman jong hiche lai in gimnei mun alhun til in true seh pen in chun anung lama hin thil lamdang tah khat hi ana kimudoh in ahi. 幽霊の存在を証明していきたいと思います。 Namu thei em, hilai a anung lama kona kon in hin li tabang abam kei khat hi ahung potdoh hi akimu thei in ahi. Takuchi in polanga lhai le mi phalou hi dinga aginmo chu hilai a imu u li tabang lhagao hi ahi ngap dem? Ali channa hin Canada gam a YouTuber Paranormal Nightmare kiti nu in a hin thilgit le golgit kidang jat chom chom ho hi ana lhung jin ahi. Hi, so I came in my room, heard a noise in the closet again. Closet's open. The dog hasn't left. What the Amengcha jong hin eihon imu theilou thil khat hi amu hile kilom in, an khan chung iti diu ham langa hin ahung kichomdoh in, kicha tah in aga kisel in ahi. Hiche mengcha pou iti mai thei u ahin, hilai a jong hin mengcha hin thil lamdang tah hi ama hin amu ahin, hiche chu camera footage a kona jong hi ana kimudoh ahi. Hilai a hin hoitah in veu le hen, mengcha in hoitah a vet kichepna dole a kon in hin thil vam khat hi ahung lengdoh in ahi. Mengcha in jong hichu amu phat in kicha tah in ana jamdoh in ahi. YouTuber Nightmare in aginchat dol in hiche a dole hi lhagao phalou hin abel ahi tadem tin agel in. Chule a in a lang jing hi hilai a amu lhagao hi hiding in jong ana gingmo in ahi. Nangin la himong nante natim, nalunggel comment lama hin sei. Anga channa hin Argentina gam a TikToker Bruno 5M kitipa amaho a in kom uva farm a hin numei chapang avam ngan a kivan ngan khat hi ana lang ji le ana mu jiu dan in ana sei uvin ahi. Nikhat hi Bruno anaonu in jong avale na hin kichat umtah thil lamdang tah khat hi ana record doh in ahi. Pero yo sentí el olor raro por acá. No sé qué está pasando, pero quiero tratar de grabar. ¡Ah! Miren eso. TikToker Bruno le insung miten jong anaonu thil record doh chu ave uvin ahile atiu ana ja thei lheh jeng uvin ahi. Anaonu hi sei ngailou a achanga agavah doh na hi hitobang thil lamdang tah hi ana tu ahi. Hijeh chun nang jong na inkote sei ngai in. TikToker Bruno naonu in hilai a ahin record doh lhagao kidang tah hi ana sei jiu a farm vel uva lang le ji avam ngan a kivan numei lhagao chu ahidem. Agup channa hin YouTuber Unworth Me Light Talk kitipa hile aloi teni hin Portland, Oregon kiti muna akimang talou in khat a hin thilsa git le golgit ho hi akija in, amaho in jong insunga chu ipi thil chu um ham ole paranormal ham tin chun agave uvin ahile kichat umtah thil hi ana lhung in ahi. Live down here. All right, wait. We're okay. Over here. What are you doing? Is it on? Yeah, what's going on? All right. We have to go. Come on. Dude, I'm not going in. I'm not going. Dude, freaking go. Nicole, I think you should go. Go. All right, let me get some footing here. It's kind of hard. Dude, just go. Hurry up. You go. Dude, what the f? What was? Go get it, go, go! Ama jong ache phen ahile kot panga konin chun ipi ham akihelou thil kang khat hi ahung lengdoh in ahile amaho jong hilai a konin chun kicha tah in ana jamdoh uvin ahi. Thu kihet dol in hichepa hi hiche nia athilto a konin hin ama hi paranormal kiti langsang ho hi agimset in ana nungbol tahih beh jengin. A channel a chun lasahna ahiloule video games thil dang jat chom chom ho joh hi ana chepi jo tan ahi. Chule loite ho tunia dingin hin hichan in akichai tai. Ngailutna neiten like, subscribe, share neina bolpeh ding uvin kahin teme. Video thah le ana kimu kit tauhite.